feel stressed. After fighting battles outside, nimafuna soft place ndichitelani. Ndikatopa kulongolozedwa ndimafuna chidale nditsamile. On the parties and the futa, I need a word of encouragement. Umandiuza, don't worry, there is another day tomorrow. Kobe yako ndiwe chipatua, koma mtima wako ndi chipankawa. You are the true meaning of love, is a beautiful thing. Ndiwe real to baby, oh. Kukonda ine ndi chinchilo, ndiwewe kauma ndikwanitsa baby. Kaya ndidzachitira nje ndidzapatsa cha. Amena